Di o saka tonmani kwlai phikha. Tikhlaiya ko ta twi de komi ko komi ya, teha komi gra thung hwnwi, watwi rok komi gra thung hwnwi tikhlaiya tongmani, je nangma simi manwi tikhlai mani hari kwlai phikha. Fan bai thangkha, ko omo rejong kha, omo use khlaiya haino tonjakma ta, TV kwcham moila wng tongkha, haikhe kwlai thangkha obo, bike khe obo tei choli gala kha, helmet khe obo kakani, kakani helmet obo. Kunu wngliya helmet, guitar bo kunu wngliya na. Eko fan simi, obo thik de wngno sere saimanya kwlai phikha, hai tam sobdo wngkha ani phaima le. Omo se kwlaijak, ahai kwlaino tonnai, kwlaikha ano dos paiya nung. Manwi rok, watwi rok manwi nosto khlai baikha. Borok hwnkhe lai walai laikha wngna, watwi bai tamo wngna tong, watwi bai tamo walainani. Tabuk abo ang thik bo khlai maya, abo sairego se. Ani logi ni phaikhe thik khlai tong. Kam tei pas pailiya, pas pailiya. Obo paikhe obo nukjago, paikhe obo bahai kwlai phaikha. Mwnwi na muchungo juta bo burungsa juta. Juta bo tikhlaijakya. Bag rok, cooler rok, blanket rok, saka saka manwi nahari. Haino se khachi laijak, khe ayang o saka o manwi tonjak. Obosta obo hai se.